Hello, hello guys, nan dam ṭha hna maw? November nihnih zanlam thawngchimnak kan tong ṭhan hna. I tuzan kan ruah ding pawl he tuchun hrawnghrang tiangah Kalay peng kahdohnak siseh, cun Tidim peng dirhmun le update pawl kha ka van langhter lai. Cun ZRA le sac ralhrang zong an hmu cang timi kha thawngpang kan theih. ZRA le sac ralhrang an umṭi cang timi thawngpang kan theih i cun CNO CNDF zong Falam ah an kir i a tlawm bik zal sawm ah leng cu Falam khuachung khua an sa cang timi kha thawngpang kan theih. Cu lawng si loin PDF Zoland zong lawlawse hnu an sau chung Sac ralhrang he kahdohnak a um rih lo timi ka thawngpang kan theih i atu lio Tidim peng siseh, Kalay peng siseh, cun Hualngo ram lei thil a cangmi pawl le dirhmun kha ka van langhter lai i atu lio hin thawngpang vaivuan a tam taktak le mipi cheukhat cu lungrethei an um. Zeiruang dah mipi cheukhat lungrethei an um ti ahcun online online chungah thawngpang vaivuan a langhtermi an tammi cu lawng si lo online chung lawng si lo i hmursau tete a dik lo ning mipi sinah thawngthanh hmangmi pawl ruangah Chin Chin mipi cheukhat zong an umnak hmun hna i an zaam i an chuak timi kha thawngpang ka theih i nizaan zong Kalay Falam peng lei ka kal i Thil sining tete ka va hlat. Lai mipi awka ka theimi le mipi cheukhat an i ṭhial. Mipi cheukhat an zaam hna. Mizoram le a tim hna thawngpang ka theih tikah lungcan um lo ngaingai. Zei si poah ah thawngpang dik a um bantukin thawngpang dik lo thantu cu an um ve awk si a si ko i thil sining le thawngpang a kal cuahmah ning le mipi sinah thanh awk a ṭhami kha ka van langhter lai, ka van thanh lai. Le tuzan zong hi kan ruah ding pawl hi biapi taktak mi lawngte a si caah zangfah tein keimah hlawknak ca pakhat hmanh um lo, ka life in tangka zong fang kha ka hmuhmi si lo khi cu mipi nih thawngpang dik le thil sining hi an hngal cio khawhnak ding caah nan Facebook le nan page ah share tuah cio ding in ka van sawm hna. A hlei in Hualngo ram area chungah cangmi thil hi Mipi nih nan theih an theih har Hualngo ram mipi nih a hlei an theih her caah khan nan Facebook nan page ah share cio timi kha tuzaan zong van nawl ṭhan kan duhmi hna a si. Le thawngpang chung ka luh hlan ah van chim ka duh rihmi cu atu lio hi Zack Fighter hin lawk a si van dai World 12 zong van dai lai thlanglei ah siseh chaklei Chinram ah kahdohnak a umnak hmun deuh tu ah khin Zack Fighter le World 12 cu a kal i mipi umnak ahcun bom a thlak rih lem lo. Nai bantuk hrawnghrang ka cu si lo i thawngpang van dai. Khua pakhat khat ah Zack Fighter le World 12 nih bom a thlak timi kha thawngpang van dai. Asinain thawngpang van dai a van dai ruangah mipi daithlang awk daithlang in um awk kan ṭha lo. A hlei in Hakha peng, Thantlang peng pawl Cun Falam peng ummi hna zong atu lio kan dirhmun a him lo. Daithlang awk kan ṭha lo. Zack Fighter le World zeitik dah a zuan te lai, a rak kai te lai tiah kan theih lo caah fimkhur le fimkhur fimkhur te um cio hna usih timi kha The Chinland Information Remain pek ṭhan kan duhmi hna a si. Okay, nan sinin thawngpang ṭha thei lawng kha kan nih cu kan i nuammi si ko. Kan mipi an him. Timi kha thawngpang kan theimi kha kan caah a nuam cemmi si. Zeisipawl nan him kha kan duh caah rak fimkhur un timi kha kan ca chih duh kan ca chih kan duhmi hna si. A si ahcun thawngpang chung kan a pakhatnak ah tuzaan ah va zoh ṭi hna usih tiah pakhatnak number one phun in ka van chiahmi le ka van tarmi cu Hualngoram area chungah a cangmi thil kha tlawmpal update ka van tuah ta lai. Nizaan ah keimah lila thawngpang tete kha online chung van vaivuan a van vaivuan ngai i online chungah thil sin te kha van lang tikah ah keimah lila ka kal hau ka ti i ka va kal. Ka va kal i mipi awka zong ka va ngai. Thil sining tete ka va hlat tikah mipi cheukhat cu an thinphang ngai. I an thinphangmi cu zeidah a si ti ahcun biavaivuan tam ngai a um. Hualngoram area chung Rih le Ṭio pawng hrawnghrang ah. Tahchunhnak ah Lian hna hei ti maw lei hrawnghrang ah CNO CNDF ralkap an ra lut. Hualngoram lak ṭhan ding, kah ṭhan ding in an ra cang tiin thawngpang kan theih. A dikmi si maw? Hualngoram ralkap an umnak le mipi umnak Hualngoram area chung ri le Ṭiupung hrawnghrang ah CNO CNDF an lut cang caah mipi zong cheukhat an ṭih i an zaam timi kha thawngpang ka theih. I zeidah chim ka van duh ti ahcun thawngpang dik lomi si kha kha. Thawngpang dik lomi a si timi kha tuzan ah Chin mipi sinah than ka van duh hna. Hualngoram area chungah Ripung siseh, cun Falam Falam lei in a ra kaimi si hna seh, cun Kalay Tidim Tidim lam in siseh an um lo lawlaw seh. CNO CNDF ralkap cheukhat Falam lei an um i cheukhat cu hmundang hmundang ka dang an um hna. Rikam le Ṭio hrawnghrang ah CNO CNDF ralkap an lut cang timi kha thawngpang dik lomi a si. Mipi a zammi hna zong Zack Fighter le Wave 12 a rak kai sual lai ti nan phan ruang i nan zammi a si ahcun a poi lo. Cun sac ralhrang hna Hualngoram area chungah an lut sual lai tiang nanmah ralringnak ca le himnak ding ca nan zammi kha cu kha cu a puai in ka chia lem lo. Asinain atu lo se kan dirhmun cu a him ko. Jet fighter Wave 12 belte cu a ra te lai maw? Zeitiah dah bomb a thlak te lai Hualngoram area chungah timi ka thei lo. Nain CNO CNDF min te pawl hmang in cheukhat nih li in bia an chimmi le thawngpang va thawngpang te pawl an thanmi pawl kha a dik lomi a si. Keimah The Chinland Information lila ka va kal i thil sining te ka va hlat, ka va zoh i mah bantuk thawngpang kha a um lo timi kha tuzan ah Chin mipi sinah van than le langhter ka duhmi a si. Hualngoram area chung atu lawlaw se a him ko. Kahdohnak a um lo. CNO CNDF ralkap zong Hualngoram kah ding ah an kap ti la an kap ti la lo ti cu ka thei lo. Asinain CNO CNDF ralkap Hualngoram kah ding ah Ri pawngkam hei ti le Ṭio pawng ah an um lo. Thawngpang vaivuan si nan thinphang ah seh ṭih hlah u timi kha chimchih ka van duh i mah bantuk thil tete kha um sehlaw The Chinland Information nih kan Chinram kong he pehtlai in thlanglei Kale kong tiang siseh, Kale peng siseh, Hakha peng, Thantlang peng, Falam peng, Hualngoram, hmundang ka dang, Tidim peng, Tidim dirhmun ka si khawh tawk tein The Chin Information nih mipi sinah thawngpang ka pek kan pek khawhnak ding ca kan pek khawh hna nak ding ca le thawngpang dik mipi nan theih khawhnak ding caah ka si khawh tawk tein nifatin thawngpang ka hlat i keimah kal awk a ṭhatnak le keimah ka kal khawhnak cu keimah lila ka va kal i thawng zong ka va hlat. Zan zan zong ka van lang kho lo. Zing zing in Hualngoram area chung sinah seh hmundang ka dang ka va kal i thil sining te ka va hlat ka va zoh caah khan Chin mipi sinah thawngpang ka van lang ka van langhter kho lomi a si. E Hualngoram chungah Hualngoram area chungah CNO CNDF an ra lut cang. Kahdohnak a chuak lai ti phun a ummi pawl kha a zeihmanh um lo. Kalay khin mipi nan ralkap hna nih a herh ning in an ven ko hna, an i dirkamh ko hna. Sac ralhrang in siseh, sac ralhrang si hna seh, Chin dami si hna seh, nan umnak a him khawhnak ding caah Chinland cozah ralkap hna nih an si khawh tawk in hmunkip kakip ah an kal an vei i an ven ko hna, an dirkamh ko hna timi zong kha chimchih ka van duh i Damia nih cun Damia cu zeiti poah a hnu zeitluk rian ṭuan zongah a hnu tlai ṭhan an si ko lai. E a ṭha te a um lomi cu a herh ning in thil a kal te ko lai caah khan Chin mipi nan lungre thei hlah seh, Hualngo mipi a hlei in nan lungre thei hlah sehlaw him tein um u. Zack fighter le web ṭhawl dah ti lo cun atu lawlaw seh ṭih ding um lo. Sac ralhrang zong Tidim peng lei in lawlaw seh an rak kai kho rih lo. Cun Taingen lei zong an lut kho rih lo tim zong kha chimchih ka van duh i Hualngoram area chungah thil a cangmi kong he pehtlai i thawngpang a dik lomi an thanmi hna si. Zack fighter le web ṭhawl belte cu zeidah law te la ka thei lo. Asinain thawngpang dang thawngpang chia cu lawlaw seh um rih lo timi kha van chim ka duh i a zammi hna zong kha CNO CNDF ṭi ruang hna cu zam hlah u. ZRA ṭi ruang hna zam hlah u. Cun sac ralhrang belte cu an thazaang tu le ṭhawng ngai i zeidah law ti la tim cu ka thei lo. Asinain sac ralhrang ti loin Chin hriamtlai dang pawl nih cun an duh ning in Hualngoram chungah cun thil cu an tuah khawh lai cu ka zum lem lo. Keimah ka hmuh ning maw? Timi zong kha van chim chih ka duh i kan unau CNO CNDF zong cu hlan bantuk in an thazaang a ṭhawng ti lo. Zeiruang nan thazaang thawng ti lo na ti khawh nang ka ti ahcun Falam ka lio ah Falam ka ding a bawmtu phu 20 le phu hnih hna kha hriamnam an pekmi pawl an lungtling lo. Cu lawng si loin thil sining tete Kawlram an kah hnu ah thil sining tete an hngalh caah khan atu ah Shan Ocean Dip lei an ṭang duh ti lo timi zong thawngpang kan theih i Kuki belte kha cu Kuki ralkap Manipur ralkap ZRA he ṭangṭimi pawl belte kha cu an hlen khawh hna i meithal kan hriamnam kan pek hna lai an ti hna i an sawm khawh ko hna. Nai a dang thlanglei Kale lei a ummi pawl cheukhat belte caan a tel cheukhat cu mipi mipi hriamtlai phu sin aa tel kho lomi mipi hriam hriamtlai he ral a tukṭi kho lomi le amah bantuk lawng amah bantuk lawng kha an lei a ṭangmi an si. Cu hlan bantuk an thazaang zong ṭhawng ti lo cak ti lo. Hualngo ram an kah hnu in thil sining tam tuk hriamtlai dang nih an thei cang caah zeihmanh cu hlan bantuk in an cawlcang ti lo timi zong kha chim ka van duh i atu le ṭangṭimi cu Damia le Damia an ṭangṭi i cun Chin hriamtlai diktak le Chin hriamtlai diktak an ṭangṭi i tlangco hriamtlai lakah dothlennak thinlung a pu takmi le a pu takmi pawl an ṭangṭi. Asinain dothlennak thinlung a keng taktak lomi pengtlang feeling hei ti mah pengtlang lawngah a molpimi le a hruttimi pawl hawi an nei ti lo tu ah kan dirhmun a lang thluahmah cang tu ah kan sin a lang thluahmah cang caah mipi lungre hlah u. Nan ṭanmi nan dirkammi Chinland cozah ralkap tu kha nan si kho tuk tein dirkam u law meithal kuan le hriamnam ṭha tein nan cawk piak hna nan pek hna cu ka ralkap hna ka seichia tuk hna timi kha Hualngo ram kong he pehtlai van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Falam pawl nih CNA CC ralkap an i tel lo ee an timi hi zeitindah a si bang ka ka fiangter tuah law ka duh ko ee. Ralhrang do ah na ti lai dah ka ti. Atu lio hi Chinram dihlak ah ral a domi cu Chinland cozah ralkap le NUG tang PDF le cun local PDF cheukhat i bawm in le KIA tlawmpal an tam lo KIA Kalay Tamu le khin um. Mah pawl i bawm in Kalay peng si hna seh, Kalay Tamu lei si hna seh, cu Khampat lei, cun khoika Tidim peng, hei ti Falam peng ah tulio ah kahdohnak a kalpi cuahmah mi le sac ralhrang do cuahmah mi le nunnak a pe cuahmah mi cu CC ralkap le atu NUG tang ralkap pawl le local PDF dang le CDF dang an si timi kha van chim le kan le van chim ka duh i leh kan le khomi a si. Amah CNO CNDF media pawl nih online chon chimmi a zeihmanh sal amah kong hmah thei lomi le amah kong hmah tawlrel kho lomi ram kong cu chim hlah an tangka hmuhnak ding ah a mui hma lang ngam loin te fek a khong hmang in hmanthlak ma tar ngam lo i li horhol in a ṭialmi pawl bia nan zum chung cu zakte na hleng peng ko hna lai. Cucaah an bia pawl kha zum hna hlah. Kei ka zum cemmi cu ka ṭan hna ca si lo, atu lio ah media ka zum cemmi cu atu ah Lai media ka ti ko lai. Salai William khi ka zum cemmi si. Salai William le Zofa Journal. Zeiruang Salai William le Zofa Journal Zeiruang dah atu Chin mipi nih theimi deuh ah tiah maw zeiruang dah ni pahnih ka zum hna tiah cu annih cu thil an hlat kho tuk. Thil an hlat i an ṭialmi khi keimah nih ka hngalmi ka hlatmi le keimah nih ka theimi ka hngalmi khi an ṭialmi le an ṭialmi le ka hngalmi khi ai khat peng. I biatak tein thawngpang hlat hnu ah online chung mipi sinah thil sining a fiantermi le a langhtermi an si. Le a dang lei kha nan a dang media khi an fel lo i a dik lo i an ṭialmi a dik lo ka tinak si lo. Keimah nih ka hmuh ning ah keimah thawngpang ka hlatmi le keimah thawngpang ka hmuhmi ahcun Salai William le tu Zofa Journal khi biatak tein thawngpang a langhter khomi an si i an thawngpang langhtermi khi keimah nih ka ka kawl ve tikah a dikmi lawngte a si. Annih pahnih khi uar an um ngai. Cun Hakha media tampi an fel, a ṭha. Asinain Falam media cheukhat khi cu cheukhat te Falam media zongah an a dang Falam holh a ṭialmi khi an a dang cio. An a dang cio nain CNO CNDF media khi cu an ṭialmi zakhat chungah pahra hmanh a dik lo, li ka chim lo. A ruang cu kei Kawrong ah ummi ka si. Ka Chinram ah cangmi atu nizaan zong ka kal nan thei ko. Thil a cang an ti ka va kal ka va hlat. Le thil sining keimah lila nih ka va zoh ka vei tikah ṭha tein thil ka hmuhmi le ka hngalhmi kha mipi sinah ka langhter, ka phuan. E online chung an ṭial ning le a tak ah a cangmi kha ai dang tuk i thuphan amah CNO CNDF holh in ti ko selaw Falam holh in cu thuphan khi si i amah pawl biachimmi le vei pawl cu na lung ra chia tuk duh hlah timi kha kan leh khomi si selaw. Asi ahcun Tidim peng ah ka lut hna lai. Hualngo ram kong kha cu kha vial selaw Tidim peng ah ka lut hna lai i Tidim peng sorry Tidim peng ka luh hlan ah Kale Kale peng ah kan kal hmasa hna maw? Kale peng lai dirhmun kha kan zoh tu hna lai tlawmpal leng cun Tidim peng lai kan kai lai i thil sining kha ka van zoh tu lai. Tidim peng tiin Tongzang Tongzang peng lei Tongzang district lei kan kal lai i cun SSC ralhrang le ZRA umnak pawl kha ka van langhter te lai. Okay, Kale peng hi shortcut in van kal selaw Kale peng hin kahdohnak a kal cuahmah i Kale hin chak le thlang a um i chaklei kahdohnak hi atu ah a fak. I thlanglei hin cu normal deuh a si. Normal deuh a si nain chaklei Kale peng chaklei Kale chaklei cu kahdohnak hi a fak. I keimah zong nih online chung zong ka van tar kha CC ralkap le CC ralkap tel in NUG si hna seh mipi ralkap i bawm in SSC ralhrang an dohnak le i doh meithal kuan tang bak ah ruan ei zong kan hmu ko lai. Di kahdohnak a fak timi ka chim ka van duh i atu hi SSC ralhrang pawl hi hmun cheukhat ah khoika dah an um ti ahcun Kalay mipi ralkap hna zong nih i ralring awk le mipi zong nih ralring awk a simi cu Tayangkong i Tayangkong khua i Wabula Phakhlan lamteng deuh lampawng hrawnghrang ah khan sac ralhrang pawl a thli tein an um hna i an cawlcang. Tayangkong khua i Waibula Waibula phakhlan ah phakhlan deuh tiang hrawnghrang ah sac ralhrang pawl a thli tein an um hna i an cawlcang. E khakha mipi zong nih nan ralring a hau i mipi zong nan chawleh tikah sac ralhrang thli tein lam pawl an um i a thli tein hmunhma kawl an lak timi kha Kale peng min zong nih van thei lai ralring te timi kha chim ka van duh. I Tanyangkong i Tanyangkong khua i Wabula Wabula lei ah sac ralhrang pawl hmunhma an lak cuahmah. Hmun dang kah donghnak cun normal si. Kale Kabaw lampi an phawm ko. Kale Kabaw lampi an phawm. Cun hmun dang kah dong Kale peng lei cu chaklei cu hlei in kahdohnak fak i ka kahdohnak telmi cu CNA, CDF Chinland Council ralkap tel in NUG tang le a dangdang an bawm hna i an kahdohnak kal. Atu tiang cu Chin Brotherhood hi an cawl rih lo. Le Mindat lei zong hi sac ralhrang nih election ka kalpi lai lo ti nain Mindat lei zong ah sac ralhrang an choi cang. Zeitik ah dah an phan ti lai, meithal a puak ve ti lai tim cu ka thei lo. Atu CB zong ready ngai an um ve. Mindat kam Palai thei ti Palaiwa lei zong ah sac ralhrang a choi ve ko. Sac ralhrang nih tukum chung hrimhrim ah Kawl Chinram chungah a sung ciami hmunhma lak ṭhan dih ding in aa tim. Eka zawn te ah hin thinphang ding si maw ti ahcun phan ding a si lo. Zero na thinphan ding si lo ka ti ahcun atu lio i Chinland cozah ralkap si hna seh, mipi ralkap he ai do cuahmah mi sac ralhrang pawl hi zei bantuk dan si ti ahcun phisawṭhi le duh lo bu in lampi an tlaih i ralkap an lutermi pawl tampi an um. Le Kale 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 cu kale thu tamu karlak kahdohnak zong kha pe pehzul si. Sac ralhrang zong hmai a lan kho ve hlei lo. Le chim ka van duh cu Pyisawṭhi khi zakhat ah 80 an si i zakhat ah 20 hrawng lawng khi training ṭha te dihmi an si timi kha ka chim cang bantukin kha pawl khan si. Pyisawṭhi cu reserve force lawng si tikah a sau a dai hna la lo. Atu hnu zarkhan hi zarthum li a van i kap la le an a phi chok thluahmah ko lai. Cunglei ze fighter le web le miapi le hriampi lawng ka ṭi ding a um. A dang pawl cu mipi ralkap meithal kuan le meithal ṭha tein ngei ko ahcun cu ka zan piak hna lo i ka ṭih piak lem hna lo i meo hlan an kham kho ko lai. Asinain meithal kuan hna a dih ve sual ahcun tahchunhnak ah a dih sual ahcun khakha an duh ning in rian an ṭuan kho ve lai lo caah mipi nih sac ralhrang tha zong cu a tam maw ti a tam bak li chung lo tin cu hmunkip ka kip Chinram chungah kahdohnak ah sac ralhrang tha zong cu tam bak. Asinain hi vialte tha zong hi an ralkap tha zong cu tam ko nain ralkap pawl kha ṭingṭan ṭha tein training ṭha tein a dihmi an si lo i zarhhnih thum training an pek hna i meithal ka an thiam cang ralram kal an thiam cang ti lulak i an thlahmi pawl khan si. Training ṭha te ngeimi an si lo caah tlawmpal atu zong a zam min tam thluahmah. Sac ralhrang thi min tam tuk ve cang tu ah Kale ka le ka nak ah hliamtur zong tam tuk cang. Motor bak in pick up motor bantuk in khin an phur hna i an va chia hna. Le mah Pyisawṭhi pawl cu hmunkhat ah an chia hna i tikhen khang sawsawh hna. Asinain special training a dih cangmi pawl kan ti la cu ama senior senior ralhrang pawl cu an phum dan hna ai dang fawn. An phum dan zong ai khat lo tu ah khi maw. Le ka phan piak tuk lem hna lo i ke ka ṭih piak tuk lem hna lo timi kha van chim chih ka duh i mipi nan ṭhawn ahcun kan ralkap hna nih teinak kan hmuh piak ko lai i atu ta nih sac ralhrang an kham khawh bak ahcun atu ta nih sac ralhrang an kham khawh bak ahcun Chinram ah sac ralhrang hi ol te rak kai ngam ti la lo i kai ding zong ruat ti la lo tiin ka ruat. Cun pahnih Mipi sinah ke thil a cang khomi ka ṭha tein keimah nih ka hlat hnu i ah hin cu phuan awk a ṭha ko ka timi si i zeidah a si tiah cun tahchunhnak ah Chinram in siseh Kawlram hmun siseh atu ah election hi va kalpi khawh sehla election a kalpi khawh ahcun ramdang sin i Myo Aung Hlaing sinah bawmhnak tampi a phan lai. A phan te lai i atu hmanh an buai tuk cang cu sac ralhrang ralbawi le ralbawi karlak ah Myo Aung Hlaing kuttang rianṭuanmi le Myo Aung Hlaing karlak buainak a tam tuk cang. Myo Aung Hlaing nih pakhat a lungtlin lawng paoh rian a phuah thluahmah hna i a dang a thlen thluahmah hna. Le chim ka van duhmi cu Myo Aung Hlaing le a ṭangmi an um, ralbawi dang lai a ṭangmi an um, anmah le mah karlak ṭanmi an ngei cio. I zeidah ka chim duh tiah cun Myo Aung Hlaing nih election hi tahchun ah van kalpi khawh hmanh sehlaw election hi van ong min hmanh sehlaw tahchunhnak ah maw sac ralhrang ralbawi anmah le mah an buai lai. Zeiruang dah an buai khawh ti ahcun Myo Aung Hlaing sin i bawmnak a ra phanmi vialte kha Myo Aung Hlaing nih atu ah bawmnak an hmumi pawl mipi sinah khoi vawlei an min lio nan thei ko. Bawmnak zakhat chungah 20 hmanh a pe hna lo cu. 80% hmanh pe hna lo. Ralbawi tampi nih an theih. Myo Aung Hlaing sinah rianṭuan le Myo Aung Hlaing rianṭuan ṭimi. An theih tikah buainak tampi a chuak khan an theih. Le rian zong a phuan hna i cheukhat a dang a thlen hna khi. Le chim duhmi cu election a hlawh a tling lai ka tinak si lo. A hlawh va tling sual sehlaw, election hi va kalpi khawh sual sehlaw, talo Russia hmun dang ka dang nih bawmnak tam ngai an pek te lai Myo Aung Hlaing hi. Bawmnak an pekmi kha chaw le van pek kha amah lawng nih a lak te lai i a kuttang rianṭuanmi kha pakhat le pakhat an buai te lai i phu an dir te lai i cheukhat an zaam te lai. Cheukhat NLD sinah an aw kan ti lai a dangdang an fon te lai i party dang sinah an fon te lai i anmah lam ah tampi an buai te lai i election ah van ong min sual zongah Myo Aung Hlaing a ralkap kan la hin buainak tampi a chuak te lai. E chim duhmi cu election teinak a hmu lo ding cun kan i zuam hna lai mipi le ralkap nih kan i zuam hna lai i kan phi bak ve lai. Nai a ong min sual zongah mipi nih kan thinphan cem cu tu le election tuah khawh ahcun a ṭhawng chinchin cang lai i zeipaoh cu hlan ah a cak lai i zei ka ti la mipi ralkap nih an tai ti lai lo an ti kho ti lai lo tiin kan Lai mifim zong nih online chuah cu an ṭial an page chung an ṭial an Facebook an ṭial kei ka hmuh ning cu ka sa ve lo. Election va tuah kho hmanh selaw anmah ralbawi le ralbawi karlak an buai lai. Phu phu cu hlan zong atu zong a cang cu ma mi si cu a phu te an ṭhen ve lai i an kuai thluahmah te ko lai. Eh, Myo Aung Hlaing ca hin ke lam hi a tampi hi a um tuk lem a um tuk lem ti lo ting ka ruat i mipi thinphan awk a si lem lo timi kha van chim ka le peng kong dirhmun he pehtlai in van chim ka van chimmi he pehtlai in ka van chim van chim chih ka duhmi a si. Okay, anyway, ka le peng cu kha selaw Tidim update ka van kal hna lai. Tidim update update hin zeidah law ti ahcun sac ralhrang tu tiang tangin an phan kho rih lo. Theisang zong an phan kho rih lo. Mualpi le Theisang karlak ah sac ralhrang pawl tu ah an i din lio a si, an um lio si tiah khan keimah lei kam thawngpang ka lak khawh ning le ka thei ning si. Kahdohnak van um tikah an ceih tuk caah maw si asilole strategy dang dah an thlen hnik timi cu ka thei lo. Asinain Theisang zong an lawn Theisang zong an lo an lawn kho rih lo i Mualpi le Theisang karlak ah SSR hrang pawl an um i an thawngpang lawlaw seh dai timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duhmi a si i Teizang an lawn kho rih lo Taingen zong an lo kho an lo an lawn kho rih lo. I Teizang le Tazen ta Taingen hi a kan pho sual ahcun 1 2 3 Falam Tidim chai ko lai. Zei zeidah an timtuah ning si tim cu ka thei lo. Atu tiang cu Theizang cu an phan kho rih lo i nai sac ralhrang nih a kan chutmi Mualpi le Teizang karlak ah ralhrang pawl tu lawlaw seh hmunhma an lak i an ṭhutdir lio a si timi kha tuzan ah mipi sinah chimchih ka van duh i zeidah kan law te lai timi ka hngal lo. Mipi cungah muti kan ralkap hna cu kei cu Sac ralhrang ralkap le mi sac ralhrang ralkap thong ah le mipi ralkap thong ah zanga hin ke cu an le ba ka ti. Hriamnam an ngei ahcun tanglei kahdohnak karong kahdohnak in cu cucaah kan lungri he thei tuk awk si lo. Pathian le nanmah kha nan biapi. Kan ralkap hna an herhmi nan zelpiak hna cu atu lio ah Chinlung media te pawl tangka nan thawm ti te ka hmuh tikah mipi ka lung a tling. Kan upat bak hna. Emergency dirhmun kan dir lio si. Cu ve bantuk in mipi tangka thawm hi Raltuknak bak ah hmang usih. A herh huaha lomi a kal sual ahcun thil hi media zong nih CC kan si CB kan si a herhmi cu kan hlat peng ve. Kan mipi sinah lutmi tangka hi khoika dah a kal? Raltuknak kan hmang maw, meithal kuan cawknak kan hmang maw, meithal cawknak kan hmang maw, drone cawknak kan hmang maw, kan ralkap sinah phan maw kal maw timi kan hlat peng ve ko. A dik lo nan thil a kal sual ahcun a herh ning kan langhter ve ko lai. E chim ka van duhmi cu dothlennak kan kalpi tikah dothlennak ah a ṭhawng dingmi cu dothlennak a tuahtu hi mipi zong kan i tel i mipi nih chaw le va le thlacamnak le a dang in kan tuah. Kan ralkap hna cu ral an tuk. An tuk tikah mipi nih kan ralkap hna ral tuknak ding ca le meithal kual le hriamnam a herhmi cawknak ding ca tangka kan thawhmi si. An bawi le pawl tahchunhnak ah mu ralbawi le pawl ti hna selaw party lei sina council lei nih tangka i lak ding le hman ding i pek a si lo. Ral tuknak ding ca kan pekmi si. Cu ve bantukin atu tiang ah cun mah bantuk thil a um ka tinak si lo. Hmailei ah a um sual ahcun a um bantukin online chung kan langhter ve ko lai. E, chim ka van duhmi cu nan tha tho ko seh. Pehzul nan tangka thaw ko, pehzul nan tangka pe ko. Atu le nan tangka thawmi ka hmuh tikah ka lung a tling ngai. Thong 30 hna an phan ning khat ah. Keep on doing good things. Thil ṭha tuah kha pehzul ko. Kan ralkap hna an tei teinak hmuh ahcun nanmah teinak nan hmu dawh si ko cu. Nanmah nan thazaang dar ahcun kan ralkap hna zero an si lai, an thazaang dar lai. Kan mi kan ralkap hna thazaang ṭhawnnak cu mipi nan si timi kha van chim chih ka duh i nan tangka thawm te ka lung tling ngai. Okay, sia cu tangin tiang SSC ralhrang an lut kho rih lo i theizang zong an lut kho rih lo. Theizang le mualpi karlak an um timi kha SSC ralhrang dirhmun kong he pehtlai van chim ning law a si ahcun Tidim in a ra chuakmi SSC ralhrang pawl kha tah Zoland he kahdohnak um ti maw timi kha bia van chim fianter ka van tim ka van duh. Nai nizan kan nizan ti ni ah Zoland le SSC ralhrang karlak ah kahdohnak um lo Zoland pawl hnuan sau ti ka rak chim. Cheukhat nih online chungah an kap peng pa nih ti phun bia an chim. An kap lo. Atu Zoland pawl umnak ka theih na online chung lang phung si lo. SAC ralhrang nih an thei lai. Tha lo. Zoland pawl lolo se hnuan sau i thong ka thei ni ahcun an ceih ngai cang. Zoland hi bawmtu an ngei lo, zangfak an si. Zoland hin tu lolo se bawmtu an ngei lo. CB zong nih an bawm hna lo, AA zong nih an bawm hna lo. Anmah lawng bak nih atu ah Tidim i Tidim i a ra chuakmi sac ralhrang an do ve. Atu dah Zoland nih hin zei ruang dah an doh? An duh caah an si maw? An si maw? Duh caah an dohmi si lo. Zei ruang dah an doh? An umnak ah sac ralhrang an kal. An umnak bak ah sac ralhrang va choi cang ah ka lo ka ṭha ti lo. An khempi lak an tim. An umnak post vialte sac ralhrang nih lak an tim i an nam ve mi hna tu khi si. Le tutan Zoland pawl umnak le Zoland pawl an umnak he Tidim he Tidim Taingen leikam he a nai deuhmi hmunhma pakhat an um. A hmunhma cu ka chim lai lo. Hmunhma pakhat an um i atutan Zoland pawl nih zeiruang dah hnu an sau tak ti ahcun ka an duh lo ruang si loin thil sining ṭha te ka vun hlat cang hnu ah ka chimmi si mu. Ka sac ralhrang ka an duh lo ruang si loin an thazaang lawlaw seh. A van der ngai. E Zoland thazaang dernak hin ka chim duhmi si loin an unau CB atu tiang an cawlcang lo. Zoland an bawm bak lo. Atu Chin ram ah sac ralhrang tam cemnak cu Tidim si. Ningkhat ah maw atu ah Tidim chungah khin helicopter voi 30 le voi li si voi 30 le voi nga atu a tum. No October October thla chung bak ah October thla chung bak ah Zek eh, sac ralhrang vanlawng voi 30 le voi li mi si voi nga dak a tum i voi ka phur ah sac ralhrang he 40 le 30 karlak a phur hna. Voi 30 le voi li le voi nga karlak cu van tuak law ningkhat ah motor vanlawng pakhat nih 30 le 40 karlak phur hna cu zeizah dan si la. A ra um ciami an si atu a thar ra chiami an si. Tidim ralhrang a ummi le Kale in a rak kaimi ralhrang ummi cu ralhrang an dang nan theih ding ah. Atu Chinland cozah ralkap nih an khammi hna Taingen lam lei ah kalmi sac ralhrang le Tidim i a ra chuakmi sac ralhrang hi an dang. Tidim chung i a ra chuakmi sac ralhrang pawl cu Kalaymyo, Naypyidaw lei hmun dang ka dang in vanlawng in Tidim khuachung ra chiami an si. Mah pawl nih khan Zoland umnak hmunhma an nam ve. Cun Taingen lei ah Taingen lei ah sac ralkap nih an khammi pawl cu Kale lei rak kaimi ralhrang kha an si. Ralhrang cicio an si nain an dang. Atu dah Zoland an thazaang a der ngai cang caah CB Ziah nan nan unau nan bawm hna lo. Ka bia halnak si. An bawm te la bawm te la lo tim cu ka thei lo. Atu tiang cu CB nan bawm hna lo. CNO CNDF zo nan bawm hna lo. Falam an kal. Falam an um. Atu CNO CNDF khi an dihlak in ral a tuk kho ding khi 100 le 200 karlak an si. Ral a tuk kho ding mi ṭha te maw? Nu tel lo in pa in pa lo in 100 le 200 karlak an si. 100 le 200 karlak ah tu ah Falam lei ah zal sawm ah uak an um cang. Zal sawm ah uak an um cang i atu tiang ah Falam operation tuah lio ah an nunnak a liam cem mi zeidah zei phu dah nu an nunnak liam cem tiah cu Zoland an si. Zoland tluk an nunnak liam lio ah zei ruang dah CNO CNDF nih atu tiang bawm hna lo ka ka thei lo ka fiang lo. Mipi zeiti dah nan ruah ve hna? Falam lak lio ah Zoland ralkap nih biatak te kan rian an ṭuan i an nunnak tampi a liam. Atu tiang ah Falam khua chung i a ummi a ummi sac ralhrang pawl an chuak i Zoland pawl umnak khem lei an nam hna i an post le an kal hnu hna. I Zolei pawl an thazaang an cel ve lo in hnu an sau chung tu ah kahdohnak dai. E CB nih Zoland a bawm lo ahcun Zoland nih a hriamnam a chia hau lai. Pakhatnak. Zoland nih CB le AA nih Zoland an bawm lo ahcun amah lawng nih cun atu i Tidim i a ra chuakmi a sakhan lak ding ah a kalmi pawl khi a kham kho lo caah a kham kho a kham kho lai lo caah AA le CB nih an bawm lo ahcun a hriamnam chia hau. Pakhatnak. Pahnihnak AA le CB nih an bawm ti lo ahcun Zoland nih khin Chinland Council ha a phone hrim hau. Zoland nih cu option pathum a nei tu ah option pakhatnak cu AA le CB nih maw an bawm lai. An bawm lo cun mah lawng amah thazang lawng nih Zoland PDF Zoland thazang lawng nih Tidim SH ralhrang thazang a kham kho ti lo. Number one. Mah cu ṭha tein ka theimi le ka hngalhmi si maw? Pahnihnak AA le CB nih an bawm lo ahcun amah thazang lawng in a kham kho ti lo. Number two, Chinland cozah sinah ai fon lo ahcun amah thazang lawng in a tei la lo. Pathumnak, SAC ralhrang he dah na fon lawlaw ti lo cun amah thazang lo in a ral a tei kho la lo tu ah. Cun CNO CNDF le Zoland lawng nih khi i bawm hna sehlaw Tidim in Tidim ah ra chuakmi si hna seh, Tidim ah ummi si hna seh, an tei fun la lo. An tei la lo. An ruah cu an hriamnam le an thazaang ai dang tuk. Le chim ka van duh cu zeidah si tiah cun PDF Zoland hi atu an tur ngai cang i CC sinah ai fon lo i CB le AA nih an bawm lo ahcun a hriamnam a chia hrimhrim hau. A hriamnam chia hrimhrim hau. Ṭha tein thong ka hlat. Kan cal ti lo. Hnu kan sau chung lai. Ti bak in an chim ko. An chim ko. Piat tein. Le PDF Zoland zong ca kan duh hna cu nan caan a pam. Nan meithal kuan a pam. Nan ralkap an pam. CB le A nih atu tiang ah na bawmh hna lo ding si ahcun go to your father, your own brother, your own blood, your own related. Chinland Council va fuh. Zoland chung in Laiholh thiammi tampi nan um. Ka bia ngai pengmi tampi nan um hruaitu zong. CB nih CB le AA nih na bawm hna lo ahcun Chinland Council le ṭha te fon ko. Falam operation nan kalpi lai, teinak nan hmu te lai. Zoland nih nan uk ko la cu, nan ram pei si cu. CNA nih uk la lo. CDF Hakha nih an uk la lo. Hualngo nih an uk la lo. Zoland Tidim ralkap kan si nan ti. PDA Tidim nan um, Zoland nan um, CDM, CDFC nan um. Unau nan si. Nan ṭuan ṭi lai, nan uk ṭi ko lai. Cheukhat CDF ah nan um lai, cheukhat palek ah nan um lai. Dothlennak dih tikah nan duh le palek nan, nan, nan ram chuah nan ṭuan ko lai. CDF team ta thlau te la cu Defense Force cu dothlennak dih ahcun palek cu an duh le an ṭuan lai, a duhmi CNA an lut lai. A duhmi palek an ṭuan lai, a duhmi CNA an lut lai i a duhmi dothlennak ah na din lai. Civilian in um ṭhan lai. Khakha option cu thil a kal te ding cu si. Tiah tutan Zoland pawl mipi an tuar tuk cang. Zoland hruaitu hna zong mifim lawng te nan si. Mihrut nan um lo. Nan pawngkam in nan innpa pawl thluak kha nan nan thian chia ti hlah. Harnak nan van tong taktak le atu ah na bawm hna maw? Harnak na van tong tikah na bawm hna maw? Falam ka le zeizat dah nan nunnak a liam, nan thisen a luang. Zia harnak nan ton ah hmun dang ah na um tak diam hna. An thluak rumro in thil an tuahmi zia thluak nan ngei ve lo maw? Atu Chinland cozah he rian ṭuan ṭimi Chinland cozah ralkap National Army CNA he raldoh ṭimi hmunhma vialte harnak taktak an tong maw? Mara ram buainak a chuak a rau hlan ah a dih colh zeiruang dah dih? CDM Mara lawng nih maw rian an ṭuan? Khakha cu nanmah nih hlat awk. CDM Mara lawng nih maw ral an tuk taktak? Nanmah nih hlat kong kha cu chim ti lo. Lautu ram buainak a chuak. CDF Lautu Lautu lawng nih ral an tuk maw? Nanmah nih hlat awk. Hualngo ram buainak a chuak. Hualngo ralkap lawng nih ral an tuk maw? Nanmah nih phi hlat awk. Zeidah chim ka van duh? Phu fate nakin cu phu nganpi ah phu nganpi cu a thazaang a ṭhawng. A thazaang zong a ṭhawng, ruahnak zong a tam, huham zong an ngei, ukhruainak zong a ṭhawng i a kal kho. Cucaah tuzaan chim ka van duhmi cu Zoland pawl atu ah nanmah nanmah thazaang lawng nih zei ka ti lai Falam ai Tidim SH ralhrang a ra chuakmi nan kham kho ti hna lo caah hnu nan sau le law cang ko caah timtuahnak dang nan ngei ṭheo lai tiin ka ruah. I timtuahnak nan ngeimi hi nan pu AA nan nan ringchan i AA chak le a ra cawl ve sual ahcun thil a buai lai. AA nih cun a thazaang za ah pahra 10% hman khi atu ah chaklei Tidim peng ah thazaang a hmang kho lai lo. A ngam zong ngam ful la lo. A ruang um. Kha ka langhter la lo. A tuar la lo. CB nih na bochan zongah pakua hra bak an thla piak hna lo. CB dihlak nih an dihlak an ra chuk la lo. Atu Mindat complete le SSC ralhrang nih nam a tim ve hna. Palai ua nam lai rangak teo meithal a puk lai tlawmpal ah. Choi lai. Sac ralhrang bio ha cu a sung ciami lak ṭhan dih. Recorder zong, ṭio zong, pupui te umnak hmunpi zong khi lak ṭhan ding i aa timmi si. Khakha a lak ṭhan khawhnak tidim a tidim cu atu kap a si rih lo. Kan lak ciami, kan ngei cia cangmi, kan kut ah um cangmi, kan sung lonak ding ah cucu unite kan hau. CC ti um lo, CB ti um lo i unau kan sinak tu a lang taktak hau. Atu ah CC nih a hmun a sung ahcun CB na sung sa ve ko. CB hmun a sung ahcun CC a sung sa ve. Zeiruangah CB sin CB nei ah SSC ralhrang lu ahcun CB nei ah le CC nei ah ca tlai dih. Ramri tete lawng ngei. Tlai dih tikah SSC ralhrang thazaang an nam hna lai, ṭhuat ko hna lai. Atu ah CB e CC e timi ṭhutden ṭhutden kha duh ding si lo. CB a sung ahcun CC zong a sung ve. Kan fian dingmi cu. A sung ve ka ti duhnak cu a kan chut dih lak tinak khi si lo i harnak a karh. CB area tahchunhnak ah SAC ralhrang nan lak ahcun CC area namnak a ol tuk cang. Cu ve bantukin CC Chinland cozah ralkap area le hmunhma SAC ralhrang nih an lak ahcun CB nei ah lak a ol tuk cang. Le SAC ralhrang nih CC nei ah siseh CB nei ah siseh a lak kho lo a lak kho lo nak ding a lak control kho lo nak ding ahcun le ai timtuahmi a hlawhtlin lo nak ding ahcun zeidah mipi ralkap nih nan tuah khawh? CB nih zeidah na tuah khawh? CC nih zeidah nan tuah khawh? Unau kan sinah thisen i hlam in Chin kan sinah thisen i hlam i ral ka tuk ṭi a za cang. CNDF zong, Zoland zong, ZRA kha cu Chin damiah va chia ko, ram ngei lo. Mi vaivuan, ram ui an lo. Amah um hum ko hna selaw. Kha vialte CB le CC kan phone i kan doh ṭi ahcun kan hmunhma pahnih ka sung veve la lo. Nai kan doh ṭi lo ahcun hmunhma pahnih kan neihmi ah pakhat cu kan sung te la tutan kan dir hmun hi. Nan a fian rih dingmi cu dothlennak atu ah Meng Aung Hlaing le CC nan theih dingmi cu Meng Aung Hlaing le tahchunhnak ah mipi ralkap he Chin ralkap le mipi ralkap he uh, withdraw va kal selaw withdraw va kal sual selaw tahchunhnak ka ti bia a si lai ka ti nak si lo withdraw va kal sual selaw CDF cu a din ko lai. PDF ai din lai. Zeidah tang lai? KIA, Karenni National Army, annih cu a tlau la lo. Rakhine tlau la lo. Official phun in ram ca ram ram national phun in Rakhine ram ca AA cu National Army an si ve. Karen ca KIA cu eh, Kachin ca KIA cu National Army an si. Chin ram ca CNA cu National Army an si ve. Atu MND te pawl cu an tlau dih cang lo maw? Hei um ko hna selaw. La chim ka van duhmi cu CDF cu Min Aung Hlaing he withdraw kan um sual kan kan withdraw a kal sual ahcun ka bia kha mer hoi ti hlah law CNO CNDF media nih khan withdraw kan kal lai ti ti te ti hoi hlah law ti withdraw va kal sual seh law Tahchun ah Myo Hlan nih Myo Hlan in tahchun ah a tai kho lo ding ma si u si law cabuai ah bia ruah u si law cu hlan bantuk in Ukraine ah i kal ṭi ding si seh law CDF caan a din lai a fiang. Cun a um a min tlau lo ding le a a khem le sakhan tlau lo ding cu National Army lawng si lai. Kachin KIA punghman ah kal lai. KNU punghman kal lai. CNA punghman ah kal lai. Cu hlan i an ngeimi min le cu hlan i an ngeimi sakhan. National flag CNA sinah um lai. Tahchunhnak ah SAC ralhrang withdraw kan tuah sual zongah KIA sinah Kachin national flag um lai. Rakhine sinah Rakhine national flag alan um lai. Ka si. La zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun hi kik kik Bible ah chim bantuk na kik ah kik na lum ah lumh lawlaw ti awk timi dirhmun kan phan. Kik ah cu kik le lu kik le law caan a cu i lum ah cun lu lu lum le law caan a cu. Kik pa lum pa um awk ṭha ti lo. Kan ral hi tei na tei ding kan do la kan ti ahcun CB le CC. CB tilak nan na fon duh lo zongah chaklei Laitlang ah ummi tel hin cu ṭuan ṭi tu. Zoland nih CB ka si timi min ka philh. Siano sian zon na timi Peter Thang ruan ah ka philh lo. Weapon hriamnam nan tlaihmi hi for Chinland and Chin people si. Hriamnam nan tlaihmi Chinram le Chin Chin mipi ca si. Not for yourself. Nangmah ca si lo. Not for your own family. Nangmah na chungkhar ca si lo. Or relative. Na chungkhat le nu hoi uh, cousin bantuk ca si lo. For Chinland and Chin people si. Chinram le Chin Chin mipi ca hriam kan tlaihmi si. Not for only farm, Hakha, Tedim, Mindat Kaplet. Falam ca lawng hriam a tlaimi ka ka tlaih timi lungthin na ngeih ahcun na timi na na ruahmi le na timi a tlamtling lai lo. Na sung lai. Hakha ca lawng hriam ka tlaih na ti ahcun na timi na hlawtling lai lo, na sung lai. Thantlang ca lawng ah, Tidim ca lawng ah, Fala khi Kanpalet ca lawng ka tlaih na ti ahcun na sung lai. Nain kei cu Chin Chinram le Chin mipi ca hriam ka tlaih i dothlennak kaa tel timi lungthin na ngei chung cu na sung lai lo. Zei bantuk phu he ra do ṭi zong na lung ah chuak lai. Teinak ding sia cu tiin Chin ra Chin hriamtlai he ra do ṭi cu Chin hriamtlai dihlak he ra do ṭi zong a puai na ti la lo. CB ka si CB he lawng timi na ruah chung ka cu pengtlang feeling ṭhutden na duh ca fiang. Kha kan fian a hau. E Zolan zong zeidah chim ka van duh ti ahcun atu ta nan dirhmun hi ṭihnung dirhmun ah nan dir i nan kik ah cakik na lum ah cun lum ti caan nan phan. Lum le lawh ti caan nan phan i si AA le CB nih an an bawm lai maw an bawm lo ahcun na ṭhu den na ṭhial hau. CC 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 he nan ṭangṭi la maw na ṭangṭi duh lo ahcun na ṭhu den na ṭhial hau. ZRA he nan kawm ahcun ZRA cu sac ralhrang he a ṭuanṭi lai a kawmmi an si. An kong tu ah ka van chim lai. Cucaah Zolan zong kei cu nan hruaitu tampi zong ka thei hna. Kan i tong cang ka ti, bia zong kan ruah cang ka ti ko kha. Nai ka khualtlawn ah kan hmuh. E, miṭha, mi fel an si. Cun A le CB lawng ah ruahchannak ngei hlah. Na innpa a simi, na ram ah ummi, na rianṭuanṭi, na Chin mipi, na thisen simi Chinland Council he zong hi i phone ko law ra tuk ko u. Na ram cu nangmah nih na lak te ko lai. Na control te ko lai. CNA ca ram a CNA ram a si lo. Chinram cu Chin mipi kan dihlak ram si timi kha chim ka van duh i AA tha zong cu chaklei Laitlang ah cun tluk in cu rian a van ṭuan kho lai lo caah Chinland cozah hai pi hna dah biakhiahnak le remdaihnak maw thil pakhat an an tuah ta ti lo in cun direct a cawl ngam la lo e a cawl duh fun la lo e a cawl kho fun la lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. CB kong chim hlah law an lungfim sul lai i anmah tein zam dih deng an si ko cu CB cu anmah tein zei zei ral dah an do khawh i. Asinain khakha tulio kan dirhmun ahcun va tlaunak in hmunkhat te ah sisi ra do ṭi hna selaw teinak kan hmuh deuh lai timi kha ka van chim duhmi si. Tutan Myo Han tha zong ke cu ka ṭih tuk lem lo, ka thinphang tuk lem lo. Hmun cheu kha cu lawlaw sa kan chut ko lai. Kan lak ciami zong a chut a kan chutmi um te lai. Ti a kan chut cangmi zong um tu ah a kan chutmi um te ko lai. Khakha forever and last te la maw ti ahcun si lo. Chakha caan van la ta ko seh. A bu ah ka vung ta ko seh. Khuai cu a bu kam i a zuan lio i nan tong sual ahcun double le an seh hna la, an dawi ko hna la. Cu bantuk i khuai cu a bu chung ah lu lio te ah mei in ka khang hna ahcun an thi i an zam i zakhat nih zakhat chungah pahra 90 nih kan seh dingmi kha zakhat chungah 70 45 kan thah manh hna i a tangmi pawl kha cu an zam ko. Cu ve bantuk in atu ta khuangel bantukin a hrangmi sac ralhrang pawl hi an bu tete i tom ta ko hna seh. An bu tete an tom hnu ah va pel an pel hna lai i her ning an kalpi te ko lai ti zong kha van chim si ka duh. Okay, Tidim peng le Tidim peng siseh Tidim ah ra chuakmi sac ralhrang ko seh ta ngen lo kong cu mah ka chim khom si lo. Atu cu zei kong ah dah kan lu lai ti ahcun ZRA le sac ralhrang dirhmun kha ka van langhter lai. ZRA le sac ralhrang cheukhat hi atu ah Mualum Mualum an um i Mualum hi ka theih nih ah Tidim peng a si tiin ka theih. Tongzang peng dak si deuh Tidim peng timi cu ka van i fiang lo i mipi lei nih nan theih cira ka bawm ti lo. Mualum Mualum an um i Mualum cu khoika lei dah si ti ahcun Chin National Army Brigade 4 te Hualngoram area lei i leikam deuh ah khin sac ralhrang le ZRA an um ṭi cang timi kha tuchun ah confirm tein ka le khual ka tlawnnak ah khan an ka chim i tuzang lai kha confirm ṭha te ka tuah ṭhan ah mipi sin langhter awk ṭha maw ZRA ca an um lai ti ca fiang sac ralhrang he an tel taktak maw timi kal hna tikah si sac ralhrang zong an tel cang. Sac ralhrang le ZRA Mualum khua ah an um ṭi cang i hmunhma lak ṭi cang timi kha thawngpang kan theih i ZRA le ZRA pawl le Myo Hlan ralkap nih cun hmun dang ka dang an kap lo Tongzang peng i sac ralhrang Tongzang peng in sac ralhrang le ZRA nih cun Tongzang le peng pawl khan ka te la an do te ko lai. ZRA pawl tu ah Myo Hlan he an i pehtlaih cang i sac ralhrang he rian an ṭuanṭi, an dirṭi cang. Zeitik ah dah operation an thawk ve te lai timi cu ka thei lo. Asinain thinphah awk cang um tuk lem lo. Mipi ralkap hin ka seichia ko hna ka cu methe kawl na hriamnam an ngei ahcun ṭih awk um tuk lem lo timi kha chim ka van duh i zei si poah ah ram thumnak ummi ram hnihnak ummi A ummi hna atu le kan Chinram ah ummi nan unau, nan thisen, nan Chinmi an umnak cu an lungre thei, an thlavang. Thlacam ra bawm hna u. Thlacam ra bawm hna u. Hmun kip ka kip ah sac ralhrang an siah, Chin Mya pawl an siah an fak i mipi lawng an buaiter. Atu zong ah Hualngo ram chungah buainak aa chawk lai ti phang um tuk. Phan tuk ding cu ka phang ka ralhrang le Zack fighter dah ti lo cun a dang pawl cun zei pipa cu an tuah kho lai lo. ZRA pawl zong eh ka ka lei Mualum lei ah ummi sac ZRA le sac ralhrang he an thazaang tam lo ahcun sac ralhrang thazaang tam lo ahcun tongza zong an lak kho lai lo. Nain sac ralhrang thazaang a tam sual i Zack fighter le Wave 12 le Hriampi nih tam tuk a bawmh hna ahcun sungruh sungkhat a sung kho temi kan si. Chim duhmi cu meithal kuang kha biapi mi si ko. Meithal kuan le hriamnam kha kan zelpiak kho hna ahcun kan sung lai ka zum lo i teinak kan hmu hrim ko lai timi kha van chim chih ka duh mi a si i ZRA cu Myo Hlan an ṭuanṭi cang timi cu ka thei lo. Le atu hi CNO CNDF belte hin zei he dah an ṭuanṭi timi a fiang rih lo. Cheukhat nih ZRA he an i fon cang timi te cu zong um i an ka chimmi zong um. Cun Nu Thang Kam nih election tuah lio ah cawlcang lo ding in sac ralhrang he i ka lo ding in a ti hna timi te kha bia chuak le a chim lo ka theih ve lo caah kha official te a si timi kha ka chim ngam ve lo. Zei si poah ah A caan a van rau deuh lai i ralhrang thazaang siseh, cun Chin damiah pawl thazaang zong a lang thluahmah te ko lai i an plan ning le an strategy kalpi an i timmi le cawlcang an i tim ning tete tlawmpal lang thluahmah te ko lai. An thup kho hlei lai lo timi ka van chim si ka duh. Okay, si ahcun guys, tuzaan kan ruah khom cun feel seh law. Tu Thazaang lei tu ah dam te kan kan rual ṭhan te hna la. Tu tiang tu Chinland Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak conglawmhnak tampi ka ngei. Atu ah zanga 450 446 hrawng nih nan zoh rih nain tuzan cu mah vial siseh law nan page ah cun group ah share cio ding khan a donghnak bia ca zong kan duh chin hna. Namah na thawngpang dik le thil sining ṭha tein na theih bantuk in mipi sinah na pawngkam minung le na hawikom na theih an duh ve caah na Facebook na page ah share cio ti ti min ka bia ka dongter. Okay, God bless you all guys.